მოჯალაგუეს ქრისტეშ ნათასა მიმრავ ვაქშერთე ჭიფეკათაშ სიტყვათ ართრენა საქმეთ მაჟირა მუშა ხაჩქნგდო მუშა მაჟირა ლანდღვე ისხუნეს წკონდა შარაშა შურს გმმიჩანა ხურდა ფარაშა ეცალ ზილოკიც შორშა ველინა ამდღანერ ბორჯის თიცალ ბრელირე ჯიმას ვადენდენს ლიფსკამს ქელედა მონაში მონაშე შხვას მუსელინა კვირკვეს ტყაბარანგ ჭვალენ ქიანარს დო ჭათხ თვენ გოკო ჭყოლირ ქიანა სინთელეს ლეტას ტყურათ ოთანა არძოს ისერას მოუნს გოთანა მიმრავი ვაქშერთე ჭიფე კათაშა მოჯალაგუეს ქრისტეშ ნათასა.